Og hérna kóngaljósið mitt. Nú, þetta planta sem ég sáði fyrir síðasta sumar. Þannig að hún komið með þessa tvo myndarlegu blómknúpa. Mér til mikillar gleði. En þegar ég var að skoða hana í dag, þá tók ég eftir að það eru göt á laufblöðunum. Og ég svona var að spekulera hvort ég gæti fundið hvaða patta það væri. Og ég búin að finna það. Nú, hérna má sjá fullt af kúk. Og þarna sökudólkurinn. Nú, ég mjög fegin að ég tók eftir þessu áður en að lirfan étur knúpin. Eins og sjá má þá kúkaðar mjög mikið. Og þarna önnur.